karena aku nggak tahu mau bikin video apa. Jadi aku mau bagi-bagi sound efek, apa sih namanya? Itulah ya pokoknya. Biar nggak kelamaan, langsung aja. Let's go. Bruh. Oh no! Huh? Sudah dulu ya bagi-bagi soundnya. Buat kalian yang tonton video aku sampai habis, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan share ke teman kalian juga ya. Oke, sudah dulu. See you next video.